Práctica de Mindfulness. Los sonidos de la conciencia. Tomamos una campana, un cuenco. Tomamos asiento en una posición cómoda y con la espalda recta, en una postura digna. Respiramos profundamente y nos mantenemos apegados al instante presente, aquí y ahora. Percibimos la presencia silenciosa de los objetos que nos rodean. Penetramos en ese silencio y lo recorremos lentamente, en completa libertad, abandonándonos al ritmo de la respiración pausada. Cada cierto tiempo tocamos la campana o el cuenco. Nos concentramos entonces, primero en el sonido y luego en la resonancia. Imaginamos que el sonido somos nosotros, anclados en el ahora, y que la resonancia será una sucesión de ahoras futuros que podrán habitar en la atención plena. Nos dejamos envolver por el sonido y descubrimos cómo se va desvaneciendo. Exploramos entonces la frontera entre el sonido y el silencio, sintiendo que esa frontera es equivalente a la que separa la atención del mundo.